How to know say your family member don use you do yahoo yahoo? Hey, breaking news, my people. Dem don use Mama Didi take do yahoo yahoo. Thank God for Chanel Chantel. Chanel Chantel. Na God go bless you. Dem don use Mama Didi take do yahoo yahoo. My family member don use me do yahoo yahoo. Chanel Chantel, everything wey you talk there, dem don use me do yahoo yahoo. Abeg, my people, make we listen to Chanel Chantel. Chanel Chantel just open my eye this morning. Say my family member don use me do yahoo yahoo for Nigeria. This one no be joke matter, my people. I'm not joking. And if you know say e dey your body, dem don use you for yahoo yahoo. Eh? If everything wey Chanel Chantel talk for this video, eh, e dey your body, you dey abroad. No be people wey dey Nigeria o. E dey your body, eh? Know say dem don use you take do yahoo yahoo. Dem don use Mama Didi take do yahoo yahoo. Hey, Baba boo. Me, I dey think say na good, you know, when you get good mind, you love your family, you want to see your family smiling every morning, you want to see your family happy, everything. For me, I dey think say na him o. I no know say dem don use Mama Didi take do yahoo yahoo. My people, make una come listen to this audio. When I listen to Chanel Chantel, I say, "Chanel Chantel, God go bless you." I have my this thing now, Chanel. How I want to comot for inside this yahoo yahoo? I beg do another video so that I will know how I take come, as I take come out for this yahoo yahoo. Guys, make we listen to wetin Chanel Chantel talk. If you know say you dey inside, you're at your own risk o. They have used you for yahoo yahoo. Oya, make we listen to Chanel Chantel. Ewe. How to know say your family member or your family, dem don use you take do yahoo? Dem don use you take do yahoo plus. That be wetin I wan mention for this video. If this everything I wan talk about for this video say e don dey happen to you or you don dey experience am, my brother, dem don use you. Dem don use me. For some of you, you dey see yourself as your family member. But your family member don dey see you as their member again. Dem don use me. You dey hope say I get family, but dem no dey see you like that. If e be say you dey live for Europe or you dey live for Lagos, you dey live for Abuja, or you dey live for maybe African country, na you be the breadwinner of your family, na you dey carry your family dey waka. You wan know whether you still belong to that family. That be wetin I wan mention so. Now, if e be say you build house for your papa and your mama, put your siblings for your house, you furnish the house, do everything, buy generator, make sure say dem dey okay for the house. But if anything spoil for that house, na you dem go call. Cost, make you send money, make dem take repair am. If fuel finish for gen, na you go still call, make you send money, make dem take buy fuel for gen. If anything spoil for bedroom, na you go still call, make you bring money, make dem take repair wetin spoil for bedroom, my brother. Dem don use you. Dem don use me. If e be say na you dey sponsor your sister children for school, you dey sponsor your brother's children for school, but every time when e be say this your brother or this your sister, they still need help, they will still call you. They no send whether your own children dey go school. Whether you get anything you dey even dey offer for your own life, they no send. Na just wetin you wan bring, wetin you wan bring, wetin you wan bring, wetin they dey talk about, my brother. You no be their family member. For them, you na their money making machine. Then, if e be say you give your brother, your sister, your papa money, make they take start business. But this business from year to year, they no dey ever dey tell you wetin they don do that business dey do. Na so so complain. The only thing wey they dey tell you na how the business no dey function, how the business dey fall. Make you bring money again, make they talk join the business. Every time, they never ever ever call you one day say, my brother or my sister or my son, my daughter, the money wey you send for me, make I take start business, see wetin I don use am take achieve. Every time, na so so one wahala to the Jane Chantel, they use Mama Didi. Is anybody here they are used like this? Is anybody they are used like this? See, family, yahoo, yahoo. Family, yahoo, yahoo. Jane Chantel, na God go bless you for open my eye, for letting me know say they have been using me for yahoo, yahoo. Jane Chantel. You no join the family again, but na you still dey see yourself as their family member. E don expire. Then number 5, abi na number 4, I no come know the number wey we dey again. Then you come stay like this. They never ever call you one day. Make they tell you say, "Ah, my brother, my sister, how you even take dey live for that your Europe sef? Yeah, no way. How you take live for that African country?" Chanel Chantel, they will never ask you. All they know how to do, bring money, bring money, bring money. Chanel Chantel. All they know how to do. Mwigore, mwigore, mwigore. Ee, mwigore. Na only mwigore, mwigore. Oh, Zalabwa. Na so this life be. Na so this life be, Chanel Chantel. Hey, hey. How you even take dey live for that your Europe sef? Or how you take dey for that African country? How you take dey for that Lagos, that Abuja, that They no go ask you. You no go settle down. You no go marry. Your brothers don marry o, your sisters don marry. They no dey ever dey tell you. Na so so wahala na dey complain, my brother. You be their Yahoo plus. Ah, Yahoo. They no value you again as their Yahoo plus, Yahoo plus. Hey, it's not funny, guys. It's Yahoo. They have used Mama Didi for Yahoo plus. Ooh. Family member. Then these people, anytime when you tell them say you want marry, they go tell you say make you send the picture of the girl or picture of the man. And every time you send them the picture, they no dey ever dey say anything positive. They tell you, na so so. Ah, this man no good o. This woman no good o. The family, they say they go do you this, they say they go do you that. Because they no want make you marry. You know why? Because once you marry like this, you don finish. You no fit dey send the money the way you dey send them before. Then number 5, I mean number 6, you come marry. Every time they tell you say, since when you take marry this your husband, since when you take marry this your wife, you can't change. You no dey send your family again. My brother, my sister, you are no longer their family. They don use you. Yahoo, Yahoo. Chanel Chantel. That means they don use all of us. All of us. Use your life. You too. They don use you too. It is time to retrace your step. If not, they don use everybody. Make you no come be say, and they come tell you that time say, how many years wey you spend for Port Harcourt? How many years you spend for Lagos? Wetin you do for me? Nothing. Then you come carry biro. You come dey write. You come see say all your life na dey you use am for. Don't spend down. Wetin you do for me? Ah, Chanel. Sorry, I forget to give you credit. Credit to you. The way the thing take dey pepper me, credit to you. Hey, they have used everybody now in Europe. Except the only people wey they never use na the people wey be Akakan gum. You know what I mean? Akakan gum. You see people like us wey dey shh, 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 shh. They don use us. Jawu, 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 jawu. Our family don use us for jawu, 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 jawu. My people, you dey among these people wey they don use. Has your family misuse you like this? Have you suffered for your family like this? You're a Yahoo plus. They have used you. They have used Mama Didi. Yeah, I go put myself. Oh, they have used me. They have used me. I no wan cry when me, my children no know wetin dey happen. See, I dey cry. They are use you. They look me. Just they look me, boy. You low when they are use your star. They are take your star. You are like Izobo. Izobo no, Izobo no rather. You're like Izobo no rather. See, a lot of people would think that what Chanel Chantel is saying, she's just talking. No, she's not. If you've been inside, if you have seen all those things, you will see a lot of them, they are so ungrateful. You will know what I'm talking about. Na you go send money go Nigeria. Na you go sit there, they say, "I send money come for you." Before they'll sit and say, "Hey, I been wan call you now." They have used us. 100% of us in this diaspora. Family people, they don use us for Yahoo Yahoo. We no dey make sense for them. A lot of them for Nigeria, they have money more than us. But all we do is to struggle, struggle. The time wey we go eat, we no go eat. Person wey no reach to talk to us for working place go talk to us. People wey no reach go talk to us. You understand? We go still carry the money, give them, but they will never appreciate us. My brothers, my sisters, if you have tried your best, you don put your papa, your mama, you don remove them for village, you don put them for Benin, you dey give them money to dey eat every month, you don try. If you come get siblings, so e come talk say you need to carry their children put for school, you need to do this one. My sister, run for your dear life. My brother, run for your dear life. Let them, you that can produce child to this world, you supposed to take care of your responsibility. Abroad wey we dey here, so we don't have help. Thank God to the government wey go still support our children 0 to 18 years. When e reach 18 years, they cut it off. You understand? So please, my brothers and my sisters, I no say no do something for your family o. I no say make you no be yahoo yahoo to your family o, but know what you are doing. Make sure you that is giving out, make sure you are fine. Make sure you are okay. Make sure that you are not squatting. We have a lot of them like that. They go dey this abroad. They go dey one bedroom. They squat with one person. While they have duplex for Nigeria. Then some of them, they never even get a bed to go to Nigeria, but they don build duplex for Nigeria. They don't have anything here. Some of them, they will still have the document here. They no fit buy house here. They no fit rent house here. They squat with people. All in the name of, "I'm helping my family back home." My brothers and my sister, make una take am easy, okay? If you still get papa, you still get mama, dey give them feeding money every month. If you get brothers and sisters wey put you say you must take his responsibility, my sister, throw them out. Yes, because they don use you now already. They've used us, they've used Mama Didi. Like and share this video. God bless you. Love from Mama Didi Canada TV show, all the way from Canada. I love you all. Remain blessed. They have used me for yahoo yahoo. What about you? Have they used you? Put your comment under my comment section. Tell me your own experience, how they use you too.